Энергия кондюк, телевизионный кураччилер, хуанна, радиоинстатчилер, эфирге, тайм-аут, спортивный бери. Бу бери битутун, бюгун, бу сезонга битэхэк болар, онна та бу бери кэнтэ биги күн кэсэвэд. Онан же бара балгоян истэн, бюгун биги бу берини, бу болара турар Россия, ингушотия болара турар Россия, тюрга тиран ибыт, са турка мэнэн иккэнэ диэлэнэн, бу назарайн куракка, улхан жонга, кэнгул тустуга, Россия чемпионатада ытылыгтах, онан биги бюгун студияга, биги билли лях бо спортивне сурунулас бутен уйбан ушниска яңырдыбыт бияха бу судьяал бахта келен турар анан де бир чат устата кененин де бу тустунур тыяппыт уна тикени бете эми элбахсоннарда анан де көсө хайын үтө күнүнөн аха үтө күнүнөн анан там басдан турган бен ми кепсен кехиле келинди бен хатылы беребит бу пака кем кем пака дараболорун мен бүгүнгү бейге кепсекпен бағарабын бұл спорт доғырдығыға сол татын тұғынан тоғы етерген бұл ұрғы керектерге ұлқан серилер болталы хеджіптір ол кемге кенлер ол серилері тоқты тоғыру олимпийскі ойналары анан тірей біттірі ол олимпийскі ойналар болар кемдерігер серилер тоқтан қалалар еті әйлігі сағаланар еті онтон бу бұлыргы гиректор оңюларын тоқтудан көбіс біттірін кәніттен бу андойду атырақта ұқұддық аймана ары кеметегер пиер дөкөбертен ден улухан мудырай кехи улухан идеяны уан бу бұлыргы гиректор оңюларын күрдық анығы олимпийскі оңюлары оңғыр қайын ден әтейкелер біте ол әтейтеттен әтейтегер бір тыла кене ода жаңыр бұта қастағаны бу спорт кереген ден онна бу спорт эн эягын ден эден турар онун бул окулары бу ээлиги ону догурдуу тема термин каратек токтохун барабын тоо этерген бу күндөргө мигин бир доорум улханды күбертте тоо этерген бем улхан кахалга кирбипин күскүт биле хажагат ул курдук осетияттан бу спортунан догурдос бул кихим сака жонун наа ытыктыр кихи эдуард гегеев бу мен эденге төшүпүн истен баран мен қарақпын берерге білемін ден әтекелдер біте оны болағына нұрылқы кені кепсе ұл туған кепсе әппес орақтар етіғай бәк ұрдықтар оны кені ұлтшы тұғыр болам мен радиоду телевизорға таққамын әтекпін сәпті еті оның бүгін бүгінгі бері кемігер кені бұлайды капкастан бұға қолпын ғадия сәп Иван Петрович ән бұны туықты ұлған ұлған күті бәс бітін қараған ұл туына кәпсәрі әлбәк кебіт бәті бұлу оны те қайда бұл бұты үні қарықтарын ұлық бұны құхан туықты тұрып қайалады оғардақ біттен қарықпынан әребе оны көрбі кейбін ұлық мәртті қарықтағы кейтірі өбітім оны қағанда берей партаттан ұчытал сұрыйерін бейді даңыны көрбеді қ ол кенен баран олоққа жылур бунан ием бараксан мен бии дойдуга манна өтө көрөтчү улухан берем акынден баарын кепсилете онна кене эпте бу эн уулун каяндагы андайдын көрөр карактаныга дээн ол ээн ону эренен кетехеретим ону кастадаганы согуру москва институттарга тиэхе жыпарсин бир карага хок болагын дээндер санаабын түхрелерде ол кеме син бир санаабын түхрелбетикебин таңара ием итерте таңара кимере бир кихинен эңө көмүлерин ону кихи көстөга дээн элерете ол ону кихи очолорго мияга көстөбүде светослапедер ол болгон алта операсияны кине салтатын оолубута оннегенен бу карагым онсетте сыл устата бихем брыхыны көрөжан бу жомор нуров барти үлүлайтим касаатым онтон бу былырын сайын улухан оолуламын аңар карақпын олоқ сөтерем ахжабын түрік көрбәтте түрік көрбәт аңар қарағым ұрыкуттан ол искусственный ол қарақпар көмілі хачы қарақ құрды көрді бұта ол 001 көрінен білген чуга сергеп сирдетен сырдыкка хачабын ари үйренем мен кәнеки син қамыр болдым хаджар болдым сысытар сүребет бача син эдер куту санабын наа кыжып куту санамакпын оно болганы бу күнге тугуме сурубут кейдесим сурубут кейи кейи ыры курдугин тиен эми бир төөдө көрбөтөрбүн төөдө монитору жүдү көрбөтөрбүн күнгө хаатыр агайык страканы хурюбун ону ол үгеспин сүтербеппин ону били этерди отонноду коңоюк тууларын курдук тугуме таккан келиди мен бага саналакпын сөп онуна же күнчик бу туа санааттан бул кине бу караган бир бирге анан атын
Советский Союз спорта мастер, Россия чемпиона болар, Эдуард Данилович, берегин хэттон алтастах, асетия голарар, он оттам бу сахабы сирин историетин кенегелерге партигер кене болар, он кыл кэмэс буквально насурулла аджар, он кене эме бияха альбэх саха дустутын сайдидыгар, эме сүнкэн улахан кылады келдер бекки болар. Он оттам кене берегин хатарыка менен бияха бұл эфир гохол бануага, он надя бир аңар хараган дэ, Иван Петрович кебирабирабинден бигэты бун бир битте. Эти туақтан ела индик санам мэдэй? Атастыр, атақтастыр дейм бәрді. Онтан боларына кене бұл үсі ол оңнағыр қарағын берегі күтті барды. Онтан боларына қолары бұл нұғырдығы бір ұлыған чағалқай көстейді. Оны мен құрсын бұл күрдіксандығы бін. Етіне. Ол туған содулы қайдақ болу кене қаме білді бәд. Ол кені мәң бұл сәттес тегілаға Москваға тиеметте бір астар бұхараллар. Табылырды табылыбатты түгенегер, қылғыра мен кенені мақталы мұңыра хуақ, оны кенені геройынан ағы бін. Ағында соның санамыды нейін. Оны ты мұңыра хуақ мақтана бін. Оны ты тейм, спорт доғырды ғынырары дейін сүрдәқ, қылғыра бұл мен әлбәқті көрбетті Марман депетіп қайдақта Иван Ерігінің доғырды ғырын, Леванты Дешібілелің доғырды ғырын, Сасланан Дептің доғырды ғырын. Мекенлерге желерге бар әдебі түмітті жонларға. Оны мен ол арманың ға ұтықтыр болуына қайдақ құрдық көрсі бүттірін кәпсі әдіқпені жонлар сәргелер сөғалдар. Қолуыра Леванты Дешібілі білген олық ғаджан көрбет тағаны, істебет тағаны болы қатар. Оны ұрыку жүгінің бұттан бұда дұттан дәлбігі білі ғыры олық кейі білбәк еті ұлырен қалбыт. Ол ұнтығудың көздірен бағарбат әбіт нұрық. Енігенен бұл 4-5 ұл ұстата бірді кейіні көрсі бәкке жетер келер бәкке ол сұппыт әбіт. Оны болғаным олығы әріп піпереттер. Олығы қығырар өй. Кемерек әлін әйін көрсен бағаран жетіған. Ән бұл үлігер жауылымын сәріппен көрдірі құм бағаранды үшін. Білер ұқып бәйті үтеуікен сәрінен жонығыр сәргетер оның қалан қалығын бағартпыды. Білер әтерге ұлды. Ғанттыр бұл Эдуард Данилович кегейіп жоны тұқты жаңар баттарды бұл бұхарының бұдығар. Күл қараға кейеқа, оның бала кейе қараға кейеқа табылын сөп бетілер оның. Оның түгенгі мен еқа беремін, күджіғас кейі мен ол ағай қыл көбекі дайжық бұнса, оның түгенгі кейеқа еқа, мен қараған бағыр тұғаладығаны, бұдан әлбі жоңғырсәлге ағыран ғырған дейін. Әдәр. Оның түгенгі бұл кене жетігер әжебіт, кене жетін тағыр, кене масынатын аттығы тұрыбыт, онтан бұл бәтірәңгі қатысқа бұл мен жевер келіңгер жетті өйтір. Мен кене еқа Асетияға кеті барыңыз жетатым, кенем еқа манна қас келіңгін ай қайанды өйтір. Бізді құрсын бұғы бітті де, аңа қараға олырғын. Дейін бұғарының бұдын. Дейін бұл әттіс тұғылаға, бейін әдерінен Москваға ұлқындағы әпірәсе бұл әзірар дейін. Ол ұнынтын бұғарықтыры кені қараға әпті бәрі бітті, ұға бітті дейін. Оның бір қараған жылы ұлар тәрі. Үшіне ол табылдың сәбі бітті, ұнынтын қараға. Кәлігіні менің істен баран мен келінерге мандық дейін көпсәбін. Доғырдығы тұғын періште көпсәбін. Леванты Дешевілі Иран ғайды бұд. Оны Иран шақын шақ тұстыны ажақа сөбілдір кейі. Оны бола кенені ана менен резиденцияға соғытықтың ұрынан баран тоқ бар білі коллекциятын. Кенеғі бәліқті әбіт коллекциятын көрдіпті. Оны бола ғана бейді Сөвірсайызға доллар сумалы ақтар. Оның масыналар, бағалар, оның қарағаны күнді бәлік бұғыда ғытар, күнбірді ғытар. Оның болағаны мамтан талбы қынылдер. Оның болағаны
тедешвилетер итинар күнди бат. О ханна бар мега. Аны чугас мына ханна да бар бул. Мен Америка ханна бар бул. Ханна бар мен билеген самолет жаны самолет пинди там ылларына калып. Төз сабылым төлөм мен алам мен яхы белектим. Ондан тер. Мына алык чугас барны. Тока сыныты билди бат элбек. Ону кайта төлөгүн. Ондан мохтам мен этер. Доор дем бат. Мен доор менен бу революция болары тур мына айдан ба. Оны мен доор менен кайык бүкүн уну таарынын хебили мандан агаланатты бар болот. Отчал мен деген же жиннах бу үчөй кебиттен мен сана 50000 берем. Ол 50000 бербеп мен. Оны доор онук саналыр ки яка бу мен доор мекенлин тешбинер күтөм билсебин. Оны эсе бир улхан доор Роман Дмитриев доор келдим ден аны хипаролку дегетен. Роман Дмитриев жетиги тано ки элери да тба тиллига рахты болот чого этерги да кеги мен ки токсо бүттен эсе келги бактыны кыттырып эти топсуга деп. Оны же пенде тиреди биттерден о хасыны турган бир таскы тең келип бите. Оны бала мен эпите мекениге менен о сыты өйүн, сыты тылларын өстөрүн кепсендин келгетеген тойдун бу кехини колор арманды бирем мен бетин эле турган кепсе такпа мекени көдөбөпүн колор себеске союз тымны серитин саганна бу хевеске бир гала отун коддук бүлгөттө дешивле ерген медвед бирге жоттарын кепсе кылып барам ди. Оны колорати спорт доордо хондорун бир-биринен ол тымны кемне социалистическе оны капиталистическе деген арыксак кемнерге керепти. Икки хама өстөк бу дойду спортсмендерин элегенерари Америка онна Советско Союз товарстык көрсөтүүлөрүн оор болуп бүтүрө. Именно чолан бастанка колтустук онтон боксага. Анан бу андыйду эйтен оорууга бу тыңаанна кемнерге арыйды тыңааны оскутууга спорт оролун алган. Оно. Тебе пиги асети я брал хотя бы, бухтор тата, это четверга Россия тюльга того бита. Он на кадик бу асети нер кадик на, манда кашу хемей бае. Он куптер бит, оло хахалары он тува стилдер бит, оло бигни, оло это же дюр идеха дюбтера. Он на астара юльдер шуга я бедра кихи будет нанда шуя жандер. Бигни ай макталлар. Ай макталлар. Скип тентеру тахпит, иран тентеру тахпит, бисит тентеру тахпит, и кинен баллагана букинети я би сама чугас регионер битен тойдинин би сакайрин уентедис регион. Антон килеген Северная Осетия ден 15 регион. Республика Саха, Антон Республика Северная Осетия ден били. Он онто дискет 15 ден калет бейни. Оны эти киник нар пиретер жабете ол бар. Жонор соячылар би хайтак би чосу. Хакайры он. Аны дигин кин же бетин ол өттүн үсү кеп сыга юмар дирди. Же билген сотолуга менен анми ту хотугу Кавказка Тух полатор, Россия тюргата, де? Оно беги, де? Оторка мене ртых пыт, блин, чё она? Эдуард Даниловичке эриен курихайн, де? Бу тема на битарвер курдук, онан, де? Блин, эриях пыт. Соторка мене белем болла пыт на билдер яхтыра. Эдуард Даниловичке гея санатат ебин, кене бу Советский Союз спорту мастера, Россия чемпиона болар, саха эригар өркемнерге олара хаджубта, саха сирин чейн элбахтыка мүскабите, онна, де, блин, хаттун алты сахагар сылжар, онда бли асиетияға олар да болдар, сахаларға тәсіп әйін тұтағаджар, онда же бұ бейгі Иван Петрович Петер уаста болдақ спортивный хурнал испытығар де күғалғатын істен тұта әриен де қарақпын беребінден. Бұхарын ұл бұд, аңа қарақпын. Кеде, енеті бұ сахагарға чықырдаққа 10 сәтті сылыстату үші талабыды, оны осколы дәртін үлләбіді. Кене итен табы жонортон би дестрети Кирилен Паансипаловичтен КГГ министр болай деп. Келе да. Жере белемнере бе. Жере барай болгон жок кайын же Эдуард Даниловичке эрген тий деп. Исти кайын. Алло. Алло. Алло, Эдуард Данилович, здравствуйте. Доброе утро. Ага. Вас слушает вся Якутия. Мы в прямом эфире. А, это моя родина, любимая. Ага. Так, ну, мы услышали эту новость, да, вы оказывается, собираетесь передать свой один глаз нашему уважаемому спортивному журналисту Ивану Петровичу Ушницкому. Расскажите, что вас подвигло на этот храбрый поступок? Я, глаз же не нога и не рука. Подумайте там, что для
нормальное зрение, одним глазом тоже я уже буду хорошо смотреть. Но отблагодарить свою родину, любимый народ, у меня там никогда не было ни врагов, ни дела, меня все любили. Как же отблагодарить свою народ свой? Вот я и решил, я говорю, помогу хотя бы этим. А как отреагировали ваши родственники? Наверное, совещались, да, вместе с ними, прежде чем принять такое решение? Сказали, какая разница, если тебе требуется, тогда соглашаются и все, и дети. Говорит, мы тебе сделаем симпатичную, будешь на адмирала Нельсона похожий. Эдуард Данилович, расскажите немного про себя, да, когда отсюда уехали и как сейчас поживаете, про своих детей, кем они работают, где сейчас живете? Я живу в Владикавказе, но если не каждый день, так через день все равно вспоминаю свой любимый народ. Петра Алексеева, Петра Попова, Сибирякова. Всех, которым провел молодость. Это за жизнь уже старческая, уже не та. Всегда вспоминается жизнь молодая. Где становился чемпионом, где становился уважаемым человеком. А все остальное уже продолжение жизни. И поэтому я... Люблю якутский народ как свой. А сейчас сколько у вас детей, сколько внуков? 6 внуков, 4 детей. Старший заведующий садиком здесь, в Осетии. Вторая заслуженная артистка в Осетии. Сын в Москве, какой-то большой экономист. И президентом, когда он прилетал в Якутск на чемпионат России, говорит, я хочу, папа, посмотреть, как тебя там любят народ. И когда я выходил, все вставали и говорят, да, теперь я знаю, что тебя этот народ сильно любит. Ну да, здесь вас помнят, уважают и считают как своего. А младшая девочка тоже в Москве, кандидат медицинских наук. Так, все нормально, все, 6 внуков. А внук старший учится в Канаде. На архитектора, строителя. Замечательно. А когда последний раз бывали в Якутии? В прошлом году, 75 лет я отмечал в Якутии. Подарили мне, наградили медалью. Президент, спасибо ему, и я ему так на ухо намекнул, я говорю, и Ефрем Афанасьевич, я говорю, а тогда у меня все награды есть, я говорю, теперь на 80 лет мне, я говорю, наверное, полярную звезду, а он говорит, очень возможно. Конечно. Ну, спасибо, сейчас мы уходим на рекламу. Эдуард Данилович. Эдуард, привет. Что-нибудь по-якутски скажи, пожалуйста. Плохо все. Только все. Уехал. Олег Барда. Ну все, спасибо. Остальное у меня плохими словами. Я все имею чуть-чуть. Плохие слова, хорошо. Спасибо, Эдуард Данилович. До встречи. Мы уходим на рекламу. Телевизионный курачилер, радионастячилер. Все это говорит, только не хиги таймау спортивный бирник көрі. И все это олырогат бихиги. Ахага сэфир гэллюйд. Она 32-00-616. 32-11-616 телефонларынан бэгэд интерьер гэвэд.
ютилар гитен бирехтен сөп биге бу агаймытан ратутер Эдуард Данилович Гегеевка хатуга сетияга тиен эриен тиен келдибит онна токини манна бигетлнетте бу биге бен петрович ушнискайга харахпын бирехтибин онна хаттис чыгылага бу хаттис чыгылатыга бинилеленен москва порака киренмен де операцияга келиям ден эреннерде онан да кетебет биз үтүй хуруктар кетебет онна же көдүп таны кини бу хорсун буйнылым деп тибе яхат туда эриен келилер истихайын де истихай ой батрон тай канала бехимере дере ой бам бетереш я хэдэ шуджу гэвэт кини те карак карак попровар улхан тенга анна бопростор харьянгын ке караган улары тидян прасыга чуддак күштак болар эсе төрөт билен аныгы билемага олачу улар паттарын деген жетарын арага бешеде тасагалан арадышына булачка тагалан кесчисе бар тактарын шепте окна марын эханан эле толурулар сылдар кодду өйдөбү дегендер аны кайта балаганынан улар тылларын билиятын баарабын эди баштыгыда онан бу өрүзүлтте мен акынан үгүшөндө көгүш көрбөчөндөр кайтты бу улхан билеметигер надлат жыланы терияй жаган онан мен акынан бу вопроса канагаске сайындаран баандык келен барангын эфирдеги тасан хырдатага кодайбын яна кайдай Дербаки интеллигент блогтар. Тем не менее, вы брыгнан лакод дока хакаеригер. А уж Албаки его хараганан гаджетнер балдарбит. Он он холовра Албаки хенгар бите улоди. Кунге алтун кунге алтун кини пресидилер ба жокуске корак. Он тачи иркуске ке баба иките баран пресидим диано. Кунге сүсүд бели кини пресидилер. Онор онор жактар кунгер эребе доктора. Билиси хараганан мохта кини Албаки мрастар аханаллар. Оно ди сепкетер кини ол кайдак болору билбек кини көрөм баран барыктыр. Төсүнүнөн аргывса ны ону сечатканы ылактырны ол улхан токсетиги булар. Оно ол он очоону бүли этергеле карагым рамата тилдер аны адан өттүн искусствону инанда ин сол бен олуктан сеп. Онун ди сепкетер аны ровно этинни курдук мега уй бан корсун басабын сүркөт бите. Мен найбак аймактарым караганым октуна жалдан эн эскөтүн эн тавлар түйүн келген саналары көтөгүлөт. Манды бу олуктар себеп бетен. Эми каракка канын көрөр болун себеп бетен саналары көтөгүлөт экен. Кыдык сепкетер. Дети түмүгүн биеме кайрыда да айтадык бут. Же ток түмүктөр боларын. Эте дор кегип этек магарабын кени эте сахан тун ажага сөбөлүр аны уна туу этер этем бу этикени биги колора кемигер желен уаттан мана олук топпу болор ондук тустуктагата аны улуханды тустуктагата кени бары ошо бике сагыр багылагата мана тустан хыртагына токтен эти кабарас мана жеке жан көрбөтүн кейин бар батактар керген лабын анын ден жерген кейин бар батактар аны болгондан дарата кабарас ке асетин кейте аны главный тренер дилорон михакал мен же беребин үлагар үрөккан салгыргар үрөккан бакелеребин кергенгер үлү булабын оголуна жасап лабын бардын туток бар баратын мен тугандарым аны кабала ол биле кабарас кеттен кийин тустары кинагана нар биле асетиялар онна Дагестандар командандан бастыгы мисти бажалар эбетер металлдын аксаны бажалар. Ону бала кини яаннар каянда Дагестандын асетин баалар эп. Ону бала бүлі тренери асетин болан аныралар тэлі ба. Кейгін сытыр. Сытыр эм яны. Манды айтар сахайриттан тусудум ба ола хытым оғат эдир. Ону ол кэмге хотугу капкаскы мейін кэйер кей оғат эдир. Ону ор яан юя тақамын кэттар бат эдим. Ону бир эрэ кэйер кей сухмарада бэрэ барды. Яан юя тақам тоғындық бұны дер Ты чал хаки, келем бабу дебит, ага. Оно тут, блин, тут хаки дэкэйн, альбэхки кэтэхэлэрэр булу, тусту бутугар дэ. Ото бу рэбэллэрге, аспэта рэбэллэрге курахтэхи болан асты, сюддэх, эмэ джон бэхи рэбэн лбэ курахтэхи, бу курахтэхи тэн бу тусту бут, ханга тэрэллэбит федерациятын бэри хэгэр ыталынна, триумфка бир кюнгэ бул бута аспэт бэтнэс сага, олонна дэ туох бар бэхэгэ бэлэгэн бу ингэшуэ Басын туступтар бы баргытынылар. Оны тенге бу Монголия, оны Казахстан басын туступтары мекелен кытынылар. Онын же сүрді Сергей Сиев олды. Ол күрді бұл оны андойду екетегулі бронсы призеры Олимпиадаға жақыл мүтчі метергетек сибетақ мандақ наран ганзарик кәлін туынна. Оны таңынан бұл ғадыртағыты Индия Дейли қоратыгар Бионсетті кейліға үрін көмес метерға айынан болып зандан бұп, зана базар ден бұ саңа көренер тусту
туха эмекелен тухунна манда чалхайдык бастан барды 611 килага анан же букурахты үтүм бүгүн кепсем 611 килага тон бастырмесинде эпидем көрдүк бул жана базардан бул Монголия бастаты кине 5 жылга атаманна Азия оголору 10 жылга ме бастан турар триумфка анан же кайбыт экистан кайда бул триумфка келен Ванна екіс местіне демектері акционап ұлыла, үйіс местелері Николай Иванов, ванна Виталий Спекалылар, 615 келелі ақтығы бастығы местіне Виктор Рассадин ұлыла, алыс чалқады тұғынна, барларында расты қайталан, бұға қайталан бастығы местіне ұлыла, түн екіс местіне Нюргун Скрябен мен финалға ұлы барларын әме расты қайталабы та, оларын тұм Крайчайы ұлан Виктор Рассадин ұтары тақсып атаға, оларын еккен қоттыру тұғы Букурах тени тук тетлер, он же бияха бу эрер кумен. Сагар тоа же тетл бу иккен, олохшо туркасал тетлерн кој тетлер букурах тиеге. Он же кинлертен бияге мија же ушугај тук тетлерка тебе бу незрајнга, незрајн букурах тиетигер. Ухус мијстедер алтуан бијскилава Нюргун Александров, онна ням ачир енсайхан ден Монголија бакалдалар. Хетуан киллахтарке Константин Власов бастата, чурапчутан солдер бегос. Икис мијста Игор Захаров, Угор. Үйіс местері Ларион Андреев, шобысыым онына Алексей Захаров, әмечіп кейс студені ұлылар. Хәтті он түйет күліға Герман Устинап жабастаты, онында кені соғытчу жа финалға тақсан баран мандақнаранның ғанзарығы алтық кәқсаннан кәйді. Манна бәлетен әттәққа бұл күріқтігі орта тұғар мандақнаран ғанзарығы кратеран баны ұлан күріқтігіттен туыр аты. Оларын түн ақсанынан құттыран еспеті. Герман Сүйінап ұлыс әрілі ақтық 612 алтық кеқсанынан кәйін еспеті. Оны ұланы бір қайдағары сұйға қамтыныңыға атағын әшетті. Тобығын ұрыққы әшейте қайаты бұғалақ, бірге әті бұғалақ. Оның ғанзарығы бірастығы көтдірін бұран күріқтігіттен ұғылдыңна. Оның же өтін Герман Сүйінап ғ خیلی کسی نکرده ده ونن جه بو آن دای دو آت آخترن کایتلاته ونن بو سرین بو اطراف آتشلرن بو خیریگر بار تو اطراف آتشلرن بارلرن کایتلاته آکوردو تیمور نیکلایو میه اولو سر لحظه کایده ونن جه میه بو یونان سایدانی هرین تو هولور آخوند اتاق کی لحظه گم نورگن سیرگن باست آتا کنی میه بو آقای این رای تو تارس که باست آتا هون تارگه بیتن دوید تو گر تارس که چمپیون نبود بتا ونن جه بو سه چوبل باتان میانه بو باتان دگست آتا من نکلن ونن دوخت بار بو یهالی جدیدن بردن کایتلات. آقای کد کوچماسی بسیار سپرلون سپرلون دو کایتلاتا. یکیش میشته یکی سپرلون سپرلون آب. یهیش میشه نه کوچماسی بسیار اولادار. آنانجا شود کجکتنگ ها نکیسیلر بولولر. وانو تبولات تن بیه که جه امیه البقه کیته بید. کرختهی بید نظر اینجا بولر کرختهی آنوس چهلتن وان بس چهل قدله. Үтілілігі, түбігі барар түген мүтігер сақара дейтін нүйе, әме кесілері бартын сұрда тұйық бұд. Бұд чығылаты қайдағары тұйық бәдік тұр бұд. Үстік оғысы тұр бұд, үләч әғар тұр бұд. Панненник тұрынник сіреда деп тұр әріп. Бастығы кес үйіс күндер. Онан де бары үлі қамның жер бұл оқыт. Онан де көре құтын сөп, сайтқа да көре құтын сөп. Оның ұталдары бұлы. Бағармантан сағы көндері етінің қампания үлі әттірі бар ұқтыры. Оның радияғы сөрдеті ұқпыт. Оның тәңе... تون بهم بو سپرتی کوچی سایت کمی بارتن سیبیه خاطر سکالری کنتر مکترین بارتن میه اون اینتریه نه اینتریویلری میه برگال رو خبودن اونجا بیتی خردتیو تیتیگر تون بارتا بار بلوغه اونا تو بو ورس روس تر میه بار کدرن دره بلو سایت که اونن بلینگی آنگویی اگه میه تون بارتن بلینگی کدره جاله بارتن کدره خیلی جاله ولی تو بو سه کدره این نه کمپانی برای را بولد تون شوی بود حقیقی کامنتاری ده توختاری کجا پیده؟ یوگس بگید نه اون نه. اون بیه بو کرختی تن توگه ته بودی. بلکه بیه لیدر در بود اروپایی لیدر در بود برای توستولرن تختاتولر. او کد دو تن ویکتور لیبیجپ بو وان تن تخصص لوا بیه خب تن کویلر آغلان سخن رو دن برتن ویردن کد تن ویه تا همگه تهر بکی نم بولر. اونن کنی بر بته بیه خمی خمال طلاق. تهره قلب کوی نبیه قلب تای تهره قلب ویرونه. تون آنو تا هنون تو ولادی میفلی کن تا میت بیتم دیته توستن میبیه خا می البه خا می شوگر خب سیلاره کیلر آل بیت باعث پولر آنو تا هنون تون خاص تا هنون می بو هست تا باعث تر تمکتاتلر و ولادی سلام اندیره یکو دکترتی اتی برا اتی کلیه نه بتن رلر اتی آقان هتت آقان آسیلا باعث تر بلین اتوسو بو برای تمکتان رلر آقایا کیه حاله
холо би мише иван оптен нютерэретен кинитте тустуду атта барами бүтүмктенэрэлэр онун де биги эте дере көрөбүт эте эте деге көрөбүт билгенде хүлбе биестер эти он тостерден хүлбе биестерге лөжер болоттар билген команда бетер баалар баратан дук хасахтар бит о эдер болоттар би хазыр чала болоттар вактын керете хүлбе алтала хүлбе хэтле хүлбе аста болоттар вактыр бит барта эти эдер болот хүлбе килэ хүлбе үстө хүлбе төттө болот хүлбе биестэ болоттар эдер стадион муттаны билген хүлбе биеге керете Onun jahami birin tuqadır ulhan qayılar ağlar sastra boldu. Sastra hitte. Hami köyger günlər gəlsən jallar. Onun en İvan Petrovich tuq ketə yani bu qorxdı hitte. Otan elbax sana atatta qıxtara. Toydırğın qas olimpiyski sikl tümükten bitigən tan sana sikl sağlamdır. Eddetten bulandan öləlilər. Bu siklgə məki sotana bitənlər. Kolaboram tabii bekle bilir bak kolab ya bit olukan tostuklar bit utaksa açıların kolaboram biriki Arman diye bitirip hemen sohbetine hazır kim bitiger Arman beyte Alton tosulga Alton olsa olimpiyatı kendine tuta takabıda Anton kini bir sürü utaksa açı bul bu ki bu minik olimpiyatı bitirin ki ta hatta nisallaka kasa nisa yap takan kel bite Anton setton Anton olimpiyatı bitirin ki ta setton sette Sergey Kanyla yap takan kel bite Эти курту холора кендиге тустуклар бу холора Александр Контоевке эми улуг эдеркен 19 сон сүйт бастак братты батырып таткан кел битир бу сезон сагаланды тигер бу тох сикл сагаланды тигер анан баланы тох бу хастак дүннөр олимпиада кенеттен биле хатта тустуктан салайды бу хитиялар тана өр тохумдактарына кратик ара жактарын багалар инигиненнер Tehdakanın salgı tostukların bazı bitirinler sinyenin gibi heller hep. Her sinyenin ardakanı kendileri kisten ergillerlere ne kadar kambalar. Onun bu ati hınyanın baranlar hın yerinden sarından baran soruktur dönüşçüler o günün baranlar dönüden baran kıybı dolu kakayak. Onun bu lağına belirgin öte olimpiyadağa soruktur bastandı baranlar hınçı kişi belirgin tustaylı bota. Kas kurak diye numunu kıtında. Yani peşke cüpinden baran. Onun bala kılora dedik uluğanın suattan mıdjanlar uluğ teybetler, hıcalar. Onun bala anı arasiyaga oğul hastahtattın dağını kehi sen evet onların dağını hem bir halgı tusta hıcalar hastadırma gürkörteyi anı uluğ eder atar uluğ bir istibetak atar bu takın kalıqtır. Onunla iti prezidentlere tahımından beyler turursan alırlar iti ingurslar. Эти жоннор боллагына атынагы Осетияны кытта, Дагестаны кытта, Чечняны кыттар ылылырлар булады. Келерге ме каны бара-бара нечилерлери туруруслар ылыстына дагыны ме кайда батыкан келер. Эти жоннордун эмне сага аттаткан келектер тустуну ылыстак ылыстактарына. Ол урукта олок тустуту дойду жем бол батак келерликтен эмне эти ингуш олатар мен баалар анда дуатар билли биткести бит. Анын келеттен дагыны белеттен да таккан келектер. Анын Onda Kapkaska boğular. Onda Kapkaska üdüger beylerce benimle ne kadar hecer boğtaktır. Onun da kişi katanak buluğa. Onu bir hecem bata okudu. Ostan bıraktan adam tutmayın. Benim sanak bir bu kırıktığı bol butun tostu prezidenin biri higerden attığın tok soltalak kırıktığı. Onu bu semen Maksimovich sana bir izinle sana prezidenine maktanakın bağırın. Kendi üretin tiddik. Terim nakti sağlamdıktan onu itinlik tahımından söyleyirler bağırıp onu manday kısalarga bağır arakatlar bol oğuktara emiskerlüger ol bilgin kapkaskı diyen bağırdı ki her bir arakam bolu onu bağır arakatlar bol oğuktara onu sanan törbeke salgı üçöydük kesektir bağırıp tübün benim hanıq bar bilgin bir ansette keylağın mi hanıq bar tüytürün kesiyeğe Onun tüytürün bit doğuktaran bol bit onu o süveskatın kayan kıt bap olu dedilerdi Tüytürün min hanıq bar bağırıgı studiyan abudum o degen iskene sitar kutat kemek elde onu bu bikterlebe de külgör hüccan nar muğutur sitesi üst bolara dağın uluğun sitiye kutu kete onun onun 6-11 kilogati doktor bilgehitler anlara kapkaz bilgehitlere Bihara sadece bütün başlığı ki Allah'tan atın da atta bataktır. O günün barın min arası aydın tuttu diyen. Hep de. Onunla bu 6-15 kutu tuttu maddeyi interbiyatını da gördük. Bu ne? Bu sanatı küştü ağabey.
он опыттақ кене тұстуға дияны. Бейхі әриенті еділер істейхайын әлі әмекіп тәріңілер. Кәпсәм, әкәсі депкер, алу, бұралдыру. А, бұралдыру, маға ескіребі. Бұл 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 Вот я сылык, сылык турки в Оланде. А спорты бедерки. Вот эти Ильдар Хаммыт, Егор Петрович, и бастыгы, немедах корень мазиттен. Луханы келеен аккастанаду, хайдайду. То эн тохти сылык турни, не. Егор Апанасевич, я. Тоган не дем болот, тон Россия тахамынан белеген тох. Маннегі середдер бұл бандық президент еген тіна болалыра табылуат ден әппеттер. Енегінен кене білеген уапсай, қолыр бір көріңі бол бақы уапсай. Сен бір кене ол онықты көріңген талылы батағын дән негер бәйтіп тұн. Республиканы салай айтыр кей барытығы бары бар. Оны кене папетическе совет кейін бір бар? Папетическе совет кейін бір бар. Россияда кене бір бар, оны да бар. Біліңге түрігінен тұқтен болды. Тұқ бар, осын әте, халай атшылар федерацияны, общественны түгі салай оқ тақтыр денде. Олен, қаз бейгеті министрдер ұл халайын ұлы бұл ұқтына бары папетическе совет кеп адылар бары. Олай ғен бұлдағына білген тұқтыр, ұқатшағына тәрі тәлі әқту, бизнесмендер салайыр болдыр. Тұға жетті бұл, ашесінер организация болдыр, федерация. Олай ғен білген қолы бұра, Симон Максимович Березин кәлбеті, ол бейі қағам өп, кене қағам өтті бұл, бір енекі көңгі әлдер тұқ бұлай. Предприниматель, оның бейі қа енекі кәлбеті, әлбағы тұғалғыры Оның жәйті витаминизация да түтігер, экипировка түтігер, олаттары стимулыр, үпқатшы да түтінен бардың олаттарға барды тие әдір. Оның мәңі бар, бұл Россия чемпионаты керіме бейгердің әлбәғар әрін яқпыдың ады. Үлі бұл ұйтылды әдір, білген бұл ағына Японияға баран ұзбордынан кәлелер олаттар. Оның білген Монголия, оның Қазақстан қамадының күтті үкі нәтелелер сүмірдер. Сборлар болады тұралар. Әртшілілер болады тұралар. Оның күсті әуілі ғытылдар тұрар. Сүрін бейге тұқ бұл барыда, күс бұл барыда тұққа 6-11 келіға ұрылылар дені дәдім мен. Тоғы дәйтар әте, Нүргін Александров әме 6-11-ге кесір. Арсадин бар, Егор Панамарев, Нүргін Скрябен. Оның тағана түп бейге мәті бұл үліне тақ түйерсәрті олаттар бұл әмей Айханан тонап, Жұлыстан бұлатап, енді күдіктер ме, Бесеславе Фремап бағылар. Оның түн сүдді бай ой, нүшілі тақы хастап баранырыр, нәзіраңын 6-11 келі. Оның түн 6-15-тін, 6-10-тін әмей түн кәті әбіт, бұл мәнді мәттін. Бересте әместі әбі, бастырды әпі, бересте әместі әтек кейсер олаттар бағылар, Бұласап, Жүліс Сипсіп, Виктор Степанап. Бары көмірлен бір, бұлонсын алақтың ұлған сетеге болады, 7-10, 6-15 келі. Онтын 6-11-ге өтті бігі үгіз бүгітінен де әмей өтін атшығыя, әмейті әркет әбітті. Онтын бігі өтін қаддары іспеттігі ағар, әм бір қаддары күйіні қаддары бағар абыт, тұғы жетер бұл. Бұлырын күйін күйі дақпытті бұл яғыны де. Егор Панамарев кай бұта, бұлырын бардың кай бұта, ерігіне ме кай бұт, Нүргін Скрябин кай бұта, 6-11 келі ағынан. Қандағыр әттен, олар өнтін Кавказқа кейсер қаған бары қарқан, тоған жетер бәға көр бүккетте. Бұл ел Ладе Кавказқа әдәддер бір паран бігді мәтәлі оқ әлбеттірі. Елдері ағыл Каспийске әгер Дагестанға тұсты ұппы түгір, лебеде бәрі қоғытқа мәтәлі ағыл біті, лебеде бәрі. Оның ағылар барыда бір-екі күрік тұсты ұттыр, әргей тұсты ұттыр. 2-3, Хамер бәрі, 3 күрік, 3 әргей, оның үлді ағыр қан. Арас барса бұл өмсеп, оның ұттын қайанды лабыт, қайанды тұқсы өттенеттер әді бас арас табылды бұт, ұлдар бұт қанының ұлықтың бағар бұт дейін, бағар дейін бар бұл әді. Ұлы қан бағар бұнда қайандағыны тегер дүрі жөйдік тұстықтарын бағар бұт. Оның бейбілген қылғас рекламы тұқты болға
барабыт о кандидате капсетибитин салгыппыт ханада ратман. Күнде, күнде радионы истетчелер, телевизорның көрәтчелер, еге тайм-аут спортивны беріне көрі істі олар. Ол беге ағасы берге үлілдебеді, 0-2-11-616-622-00-616 телефонларынан бәғат етілер бетін бере қатын сөп. Бүгін беге ұйбан ұшын ескай кәлін ғыл дітті олар, беге банда жа қарақ әпірәсеті, ол беге болары тұр Россия чемпионатын туынан кәпсеті олар бұд. Дәтін. Эпопи курдук где сюдах горахан тух обулар тура тух бу осына сюдах кете хилах мана хила оларын ким да ана холора ким кайрын сиза тайбат кур урач ите булар тура була то дитер тух булырынгы сыл он бу осынан аспыт олимпийска сыкыл лидер дира үксүдөр боктор ди саслана ремонап кетти апын диете Әнвар күдуы еп күтті бат, Сарғуш әмек тұстан бүп бүт, Виктор Лебед еп тұстан бүп бүт. Оны тағанан Бағымой еп әпірәселенен әмек көтіттер. Қолыбыры аспыт ғыл лидердері бары боқтыр үксілері. Біз содулай еп атыны яғын көс бүт, тоғын сәтті кесебін дейірді хүддер. Оның де кем көйірі де білі бәд. Білген де ол ағылдан қалады. Ол ағылдан қалар, оның тұқ бар де икки сүйүс нөмірінің хаджабыт олаттар де білім бары характер омайы түйер де білген уже месті бар бұлай оның де бүнікі кесе олы интересіне кесінде көрі ол бұйғар де бұйғар олаттар бұдеме балылар ме кесебен дегендер олаттар ме балылар айдар олаттар бұд оның де қайда болар бұйғар ентек дейлер алло алло дұрау бұларын алло дұрау бұларын қантан Алло, бұл қоратта. Дұрабылыру. Аха, ханғаран дес, ете өй дұраны істі бәкі ханғаран дес. Қораттым, анда манды, ұйбан бітірі өстен жылапын, ән ербедақы, ән ербен барды қыраған ербеді. Ба бұл қоратты жылыс. Бәк ебін, онтан ете, көлі туын назыраңы барады. Барықтақ. Аха, ты бара ара бу сүйрө көтө хаджабыт, тогулан бирен бара бул, анан тен бара атып, ты хим бир быз кайгас булан, хим бир бу битек 5 жыл көрөктөйлөр көтө телик бин, анан тен барарын бул. Анан кетеген туу хим бир хирдати бар бул, анан тен же мен бир биш нерден бар дөйөт эле караган нер. Это тол караган нер бетен тен бу ханнар ол өтө оңорохат кежалдар бу Түйет әпірәсін астым ұғылым көніттен. Бастан маңна қолбұттарын, үркіз көйдер көрі маңнар бұл хақа құрырдар ұлған таланына жанары біттен қайқа бұттары. Онтан үркіз көйге кетігіл қолбұттарын көнінде кәриеға тиян көрдірдім. Оның бұл жоқ ұскайдарын даған үркіз көйдерін даңа таланына ақтары біт. Оның бұл коллегалар бұт маңны күшейді қолбұттарын бұл қағас қарқан тұйпап бұт олымдарыңа қарқан бұл көрбәт қарқан үркіз көстіуіне қарқан ұрау бұт жәнерін ұнтығын ұрбұттары көрейдер. Оның бұл көрі әйджабынды. Антон бола кәрияға болағына келер пересатқаны өлбіт кейттен ауыруыны алты қыл болбыт бағыла бұттыра. Ол кенден баран келінеге тұнақ кейттен органы ұлар тоғы біт. Перестіпуна ұғылуына жалы тәрелдері біт. Тойдың барын қатшыңынан тұлағынды қынсы бағыр ұғар ұлы қынсы, құттағынды қынсы болағына тұнақ кейттен ол баттыры біт. Негенен де ол Эти вопросы у Москвы тоже бега. Очевидно, был тох Эльбекейт не лыхает, да? Эльбекейт только сосед, да, Эльбекейт сосед был доктор над. Не Эльбекейт не надо, надо. Эльбекейт не надо. Интересный, да? Он был карьера у человека, который он тут потом генерал баран, он был они это девят куда кихилерин кетает. А как их тебе ходил сирик, солкова папа куда? Он не был да. Не берет и сигер грахат отдаб, да? Не, не грахат. Он то, он все таблары таблы бата день баб был да? То не грахат, таблар таблы бата. Все ты берешь, а ну волком не бен хайдак дробин давление хайдак, андра кей давление хайдак тут. А ну кем я хами, андра Эдуард Данилович кем я грахат нас, то дитер. Хайдак хайдак, эти хараган улахты на хайдак дробин это же я рабил баб, да? Бакари, кис караган мне же. Ну ну кулар на булай. Бак, ну ну это караку, это конечно, мит Скандинавка кандидата,
бартун төсү билем баранар токтой жалдар антон иди жондо гол агал ага ки этте даганы эдеддерде өлкөр бетте жети бу койтан хобомбут истечилер көрөчтөр ганаты эмете биге бу атрибут богос пүт эдвард данилович гигеев эттон алта хаста би уаснар бетрамыт бирин асети агалар ол кине булана бу биге хурналыс пүт билдер көрсө хурналыс пүт иван уйбан ушун искеге ага карахпын деп бир активин деди Bu bulurunuttan en karan mültebide di. Atı bulurun sayın. Bulurun sayın gittin. Bir sılı bu bu ana karakor bekledir. İvan Uşniske onu kiniyeke bu Eduard Gigeyev Sovetski Soyuz Master'ı ana karakorun bir aktivin den soğuttu. Onunla da bu hattis çığlığa Moskva'a operasyaları bulur. Onun tabulların tabulları vardın bir iki emi bu Simi'nin en güye barışını bilir yapbet. Onun da kütülah kütülah bir azı. Ulan hatun bu mahtallah ulan cilı. Onun bu Doğurduğu kurutun var bu da ki ededdirmeye kurutun doğurduğun bu bunlar atan eti tostuklar bu Peterlik siyep doğru o bir koskoların doğurduğu doğru bu gimnastikandan certtin araya bitkini onu hakkı yere gelen aray tutuğu yere agar kir bitigen onu koskol Peterlik siyep doğru bit onu o da tostuğun onun tabi ki yansı ceri bikin gen onu ini gene gimnastikadan tostuğa көрөн убке петерликсеп ну петерликсеп кана хамактанар он петерликсеп куда талана ки анды дудага яктен кини этер анды гуттук соно де туак колора манды кепн уруттаганы билген даганы спортсменнерге колора условет терилите куртун гархан колора бу кини яха жене де берен кепсетре болар кини бары актат очоно хакайрен бакты атат багыр хакайрен улу улу улуханда тевге атакан халыр кыктак эди Оно барыттынан баркенеге көгө характери да бар. Кеги бытынан бил эле эл интерктаны тутун үрдүк тутурду керекта. Билгин даганы тутутур эле хижер. Оно интерне оолору бар үдү керекта. Канадага кытта тийин жүрүн. Бишене Канадага хижер. Бу Жабраил ден ол мана келе жүтө компьютерник программщик. Ол келе мында сакалар кимине кабын таптыр деп кеткен. Ровно кечик 15 саат мында билет алып кеткен. Кени келгенде эти Петр Алексей бир көтөрө утубая Николай Немеш Алексеев кеткен бут мустаммат каяндагыны кенини кытта көрсөйөн горуп битирендер. Николай Волков, Максим Сибиряков, Николай Алексеев, Кириллович Алексеев. Эти бары онна келе Алексеев ошо мустаха бары келе айтчылар. Онун деп баралардын эгер мен кени ататтан кадып интернеттим. Сөөп. Жетон бери билдира 2 мүнөт кудду халда же бенетон бу эн урутур куттан де бу тустууну эле бул бакат спортду осенен сердетен сердетен келген же кагытна арас муну дөйдөрас муну тереттен бу андай дөйдүнөн албакура терекер янгын албак бу сонуну бир хакы бу сарбага хуганыптын бир бу хака спортивный журналистканын төрттөчүнөн бир үттөн бу хамы сагалачынан бир дестерин булдай уна бен эйген албакки убастыр албакки сен эрер анан же бу убаста Allah doktor ölçüçlerge bu televizyonun kuracılarıge radyo nesilçilerge tuğ bağıran etiye netey. Dedik de ki doğurduğu anında spor kere bol batak olsa inan kim eğigen doğurduğun kim doğurda ol cıllak onu bile o yurda kovak oktan bir betin kurduk cınnak sergilak ki elen oktan bir basan adın tebbet bu arakan kemimer sim bir canım sergim yoktur edin sanırım Bile en internetten tahar bükkar, kıhıkı takı bütügar, elbaki hikamülestü bükkenlige bu aracından marka maktalbın billere bin, ilgin dağını bu ol ehigi sana kötü bu batcan kottor bakkabın, salgı etergeli sin bir karaktanım kıyım, onunla canmar sergeber suruyer kihi bulum cemmin bağabın, bağam dolu yani. Жана аш өтөлдөр. Анан же биргинен кин курат клана редактор болгон же. Анын эң яха үлөгө сетилери аны бу хам өтөн сүрүнө бу дробия болду. Яха дробия аны бу же хаттис чыгыла болор операциян этенге астын.
он на тон механавар бу гигие бу туга кине ламусаната тиар ти дарне механавар то шуй було он биге хаята дарне он бартен кете ехпет он на тон хаята дарне бу тубгун сирдати ехпет он се тугули ниха дуробиене тух пари шугаине шугаи керене кин коракка билигин бу ый оттоттан аны чудуркан сырлактак он Петр Павлов салтан аха на шугаи он мебе кани кете ехпет дякун дүстәчле көрәчләр биге манан бири бит төмүктәнәр оннан биге күнгә аңлады биме бакалы хабыт оннан күн күнгәсә оннан тайм аут бирене әми кас чепер аксын күнүс 2 частан көтүтмен аныскы эфирләргә өсөл бахсулустары өсөл интернетне гөлдиттере хаятар даны эхә алып бит кәсе хәдилә